Mandithabathe lo mzuzu ngibulise kuye wonke umuntu okhoyo apha nolivayo ilizwi lami kusasa nje. Ngaleni yanamhlanje masilifumane ilizwi lethu njengoko libhaliwe kule vangeli kaLuka isahluko sama-23 ivesi ya-34. Awo batholele kuba abayazi into abayenzayo. Siphezulu kwentaba yaseGolgotha apho bafike bambethelela khona, embethelela phakathi kwezihangi ezibini, esinye ngasekunene, esinye ngasekhohlo. Umnqamlezo kaYesu waphakathi. Kusekuseni ngentsimbi ye-9 wonke umntu uselapha phantsi kwalo mnqamlezo. Ekukho phakathi kwako ababingeleli abakhulu, ekukho phakathi kwako amajoni, kanti nabo babelandela uYesu babekhona phakathi kwabo, ekhona unina nabafundi bakhe. Wonke umntu ngexesha ulindele i-last response kaYesu kuyo yonke le meko ibisenzeka. Kwiintsuku ezidlulileyo eJerusalem kuPilato, endleleni kuzomapha, wonke umntu ufuna ukuva into yobana uYesu uzawuthetha athini na. Kuba yayilisiko lomntu osiwe emnqamlezweni ukuthi avuke iintlungu zomnqamlezo abhude. Abanye abantu bathi bavuke iintlungu zomnqamlezo onyelise bethetha amazwi abuhlungu kwabo bababethelelayo. Bathi ngelinye ixesha bashwabule. Uthi lo mbhali kwakukho amaxesha apho kwafuneka umntu asilulwini kuba bengafuni ukuva into abayithethayo. But in this case, Jesus changed the narrative. Wathi indawo ibisaziwa njengendawo yehlazo, indawo ibisaziwa njengendawo yentlungu, indawo ibisaziwa njengendawo apho kugwetywa khona abantu. Kodwa uYesu wayenza kutsha namhlanje. Wathi ndawo ibinjalo wangenisa ubomi emnqamlezweni. Wazisa ufefe uYesu kwamnqamlezo. Kuba injongo kaYesu apha is to change the attitude toward the cross. Into kusaziwa ngawo umnqamlezo izolo, kodwa uqala ngexesha waziwa ngelinto umnqamlezo. Utsho umbhali igama elithi baxolele, angalisamarayize okanye licategorize kane ngokwezibhalo. Kodwa ngenxa yexesha igama elisetyenziswa nguYesu apha igama lesiGrike elithi aphiem, elithetha ukuthi to let it go okanye to send away. uYesu apha unikwa ithuba lokokubana aziphindiselele kubo bonke abantu abamzise emnqamlezweni. Wayenako uYesu ukuthi kuThixo bawathumela umlilo uzobatshisa.
let it go. Kubana amandla omnyamlezo asekubeni. Ngomnyamlezo sazuza ukuxolelwa. Akaqhutywa ipheni uYesu kodwa he stick to the mission and plan of God. Leya wathetha ngayo kuLuka. Athembelwa ngokubana andikwincwadi wathi umoya wenkosi uphezu kwam. Ethe ngenxa yoko yandithambisela ukushumayela iindaba ezilungileyo. Indithume ukuba ndiphilise abantliziyo zityumkileyo. Ndindulule abaqobekileyo bekhululekile. Athi ndazayisonga athi ndithule ukuvakalisa umnyaka owamkelekileyo wenkosi. Kubapha uYesu zalisekisa amazwi awathethe kwivangeli kaYohane. Athi ndizele ukuze babe nobomi. Babe nabo ke ngokugqithisileyo. uYesu sifundisa apha ngokuba ukuba xa sixolela abo banamatyala kuthi noba uwethu osemazulwini unakho ukusixolela nathi. Ityalini into yokokubana kukho abantu abazewuphoswa lizulu ngenxa yongaxoleli. Kuba ungaxoleli kuyayivala inhliziyo yomntu.